yawng ngwipyaw hkaja nga u ga. Chyum laika hte rau, Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 8, daw kaji 1 kaw na 9, sumpyi dum ai agyi a matu, Gitit hte mai dum ai Dawi a mahkawn ga langai mi. Gitit gaw madum sumpyi re, sumla hta madun da ai zawn re ai madum sumpyi langai re. Anhte a Madu Yehowa e, lamu hta na a hpung shingkang shapraw ai wa gaw, aga ting hta na a mying nsang gaw gade wa dan hku nga a hka? Nang hpe je hpre ai ni a majaw, gumlau ni hte manawn ai ni hpe jasim kau mu ga. Ma chyangai hte chyu chyu ai ni a n-gup hta nang hpung dagu tawn da ndai. Na a sumsing lamu gaw na a layung a amu, nang tawn da ai shata hte shagan ni hpe ngai mada yu yang, nang adum nga ai shinggyim masha hte nang kawan yu nga ai masha kasha gaw hpa wa mi rai nga a hka? Nang shi hpe Karai Kasang hte loi mi sha shagrit da nna, arawng sadang hte hpung shingkang shi hpe ka-up ya nu ai. Na a lata amu ntsa e, nang shi hpe up shangun wu ai. Sagu bainam hte yam nga nlang hte hpe, nam e nga ai ashu ashan hpe mung, ntsa malen na u ni, hka hta rawng ai nga ni, nammukdara a lam e pyau hkawm ai yawng hte hpe mung, shi a lagaw npu e nang tawn da nu ai. Anhte a Madu Yehowa e, aga ting hta na a mying nsang gaw gade wa dan hku nga a hka? Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.